Ih hnoi se zeiz yietc zeiz hnyangx, zih hlaax 21 wuov hnoi, lauh haic mv duqv cuotv daaih gorngv waac nziaauc. Nziex daaih mienh muoz doic daaih zieqv mv duqv yie mborqc, yie naaiv dungh luangh mbaih wuov dauh oc. Lauh haic mv duqv gorngv gouv, mv duqv gorngv waac nziaauc. Ih hnoi cuotv daaih gorngv deix waac a'nziaauc oc, gorngv taux bun doic muangx. Mv diuh jauv naaiv yie gorngv naaiv se gorngv taux mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Wuov ndau wuov, mbuo mienh zornc zinh zornc nyaanh, Janx-Kaeqv maaih joux waac ninh gorngv hnangv nor bun muangx. Ninh mbuo gorngv, yinh zuqv cien-caih, laih deic hiong, bu suv lauv porh suv lauv gong, cien-caih tuix deic hiong, bu haiz lauv porh haiz lauv gong. Mbuo zornc zinh zornc nyaanh, mienh muoz doic, fun-faqv ziex dauh mbuo zornc nyaanh naaic maanc zornc maanc duqv maanc daaih wuov nyungc. Ninh cingx daaih maaih duqv taux daauh ninh daaih mv hoic mbuo. Mienh dongh ninh mbuo gorngv wuov cien-caih laih deic hiong, bu suv lauv porh suv lauv gong. Maaih deix ninh mbuo liemh zeih maaih liemh zeih butv zoih zoux siang-eix, zoux dorngc doz-leiz nyei siang-eix haaix nyungc, liemh zeih duqv liemh zeih bieqc, ninh ziouc maaih wuov dorngx haih hoic mbuo aqv. Maaih deix janx-zaqc yietc luv mbuo fai hnangv haaix nor, maaih deix yaac hungh jaa zorqv mbuo liemh zeih baaic nzengc aqv. Hnangv nor, mbuo yietv ndortv nzengc zinh nyaanh nyei jauv, liemh zeih ndortv, liemh zeih duqv, liemh zeih ndortv naaic, ndortv liuz mbuo mv maaih สมาธิ aqv, mbuo nzauh, kuonx hnyouv camv diuc, benx ga'naaiv hngongx, maaih deix hnamv camv daaih butv ndin, maaih deix yaac za'naaic guangc auv guangc nqox yaac maaih, hnangv haaix nor yaac maaih. Mv diuh jauv aqv, yie gorngv deix hnangv naaiv bun doic muangx oc. Gorngv oix muangx liuz gorqv muangx, mv oix muangx liuz waan guangc mingh. Yie luangh mbaih oc. Ih hnoi aengx cuotv daaih gorngv diuh gouv an jienv naaiv bun doic muangx. Ih hnoi se zeiz guei maaz hnyangx 11 hlaax 29 wuov hnoi zaanh ziangh ih hitv naaiv. Yie zorqv ziangh hoc daaih aengx gorngv diuh gouv bun doic muangx. Naaiv diuh gouv se mv zeiz haaix nyungc gouv. Gorngv taux loz-hnoi goiv ziuh yienc guoqv nyei gouv. Janx-Laauv deic-bung naaiv bengh zaanh hnyangx, naaiv 8 hlaax 9 hlaax nyei ziangh hoc, gorngv wuov, naaiv ih zanc naaiv wuov Laauv Saang Saatv ninh mbuo nzaeng deic-bung, naaiv jauv สุภานุวงศ์ aengx taux ฐานไกรสร mbuo, ฐานุฮัก mbuo mv buoqv naaiv, คำไต ศรีพันดอน จุมมณี ไสยสร mbuo mv deix naaiv, yietc zungv ninh mbuo gapv qaqv daaih liuz nzaeng mborqv jaax, mborqv jaax nzaeng bieqc deic-bung zunc loz-jien cuotv, liuz goiv ziuh yienc guoqv dorh hungh diex mingh. Saa^maa^naa haeqv m'buoqv zuangx jien baeng-bieiv lo haaix, naaiv pon wangc baauv mbuo biaux nzengc, mienh maanh biaux nzengc loh. Goiv ziuh yienc guoqv norm lungh ndiev naaic ga'sie jomc taux ndoqv dingc aqv, mienh maanh yaac biaux nzengc, yaac yiem njiec nyei yaac mv maaih henh hnyouv zoux haaix nyungc. Siang-doz-leiz bieqc daaih gunv jienv. O, janx-zaqc yaac camv. Mbuo mienh muoz biaux cuotv huaav Aa^me^li^gaa, biaux cuotv Taiv lo haaix nzengc nzengc, yie mbuo yiem njiec naaiv janx-zaqc camv dingc. Daaih mv maaih nyanc mv maaih hopv, daaih mv zoux haaix nyungc, mingh nimc doic nyei hnangv. Jangx zuqc mbuo mienh maaih dauh heuc Yauh Sengx, yiem njiec naaic duqv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx nyei mienh beiv jangx zuqc ninh mbuo gorqv-biaux taux naaiv yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung, yiem ih zanc naaiv Luang Prabang deic lorqc. Maaih i dauh sieqv, maaih dauh heuc Meix Sengx, maaih dauh heuc Naix Sengx. Liuz aeqv, deix i hmuangv Yauh Sengx mbuo i hmuangv naaic, maaih deix saeng-kuv, maaih deix jai dungz loz-haaix, uix yungh haaix janx-zaqc nimc nzengc aqv, zengc nduqc norm nyie. Muonz bueix jienv yaac mv maaih biauv longx, bueix jienv daaih mv maaih gaengh longx, biaux daaih ong buov nyokv nyei sic. Taux ih muonz naaiv nanv jienv bueix hnangv, mv zeiz hnangv naaic nor hitv deix janx-zaqc nimc nzengc aqv. Zorqv norm nyie nanv jienv bueix nziouv aqv, mv njormh oc. Hmuangx lauh liuz, la'kuqv m'njormh mingh, janx-zaqc haiz ninh mbuo njaanh aqv, janx-zaqc ziouc mingh zorqv ninh mbuo nyie daaih daix nyanc. Liuz buatc ninh nqox daaih nziaaux bueix jienv m'njormh mingh, ziouc zorqv ninh auv nyei buoz mingh nanv jienv ninh nqox nyei jaic. Mv nzunc hnoi nyie deix dangh janx-zaqc nyanc baac liuz, zouv nyanc baac liuz mingh aqv naaic, zoux mbui ninh nyie daaih, Ov, janx-zaqc daaih nimc nyie nyei saah nor. Ninh auv ziouc nyie daaih taux ninh gorngv, Mv nimc lorqc, yie nanv jienv nyie jaang nyei ni. Ninh nqox gorngv naaic, Nanv haaix ga'naaiv nyie jaang? Nyei jaic aqv nor. Ov, daaih hiuv duqv janx-daic opv m'dauh ong-waaic aqv, m'njormh jienv jaic gorx-ngaengc, nanv jienv jaic liuz ninh gorngv laaic nanv nyie jaang. Liuz aqv, janx-zaqc jiez sin daaih mangc janx-zaqc nimc nyie, aengx zengc nduqc dauh yungh, dauh yungh gouv nor hlo deix nyei. Wuonx jienv laanh zorqv wuonx jienv zoux longx nyei daaih se duqv lorqc nor. Duqv i buo hnoi, janx-zaqc aengx daaih nimc dauh yungh. Nimc ninh mbuo zorqv yungh daix daaih taux liuz paaix yungh hliangv yungh naaic nyanc, zorqv yungh mbuoqc dorh mingh dapv jienv deix i muoz-sieqv nyei mbu'ndongx qangx. Liuz aqv, paaix zorqv yungh jiu nduih naaic daaih guaax jienv dauh ong nyei biorngh, guaax jienv nqorngv, yaac mv nyie. Dongh norm ziangh hoc jomc kouv ga'naanh haic, deix nzauc yaac gaeqv zaangh hnyuotv daaih maaih jienv wuov ndau ndiangx ngaengc wuov maaih buonv nyei wuov hnangv. An jienv yaac dien tongh haaix nyungc mv maaih, dangh douz haaix nyungc mv maaih. Ov, ninh mbuo nyanc liuz aqv, ziouc zoux mbui mingh aqv. Ziouc dauh ong haiz hnangv naaic guaax jiez sin, janx-zaqc nimc yungh saah, mv maaih douz mv njang, mv maaih dien tongh. Mingh biomv hluo daaih ganx nzopv nzopv maaic douh taux wuov douh hnyuotv, nzopv maaic douh taanx daaih biomv. Biomv douz yaac mv noic duqv njopc. Se douz zieqc wuov ndiangx-jangv naaic, zaangh hnyuotv naaic se douz hiaangx deix nyei aengv daaih wuov. Ninh maa gorqv jiez sin, ninh diex jiez sin daaih biomv douz, gapv douz daaih diemv biaaix mingh ziux mangc naaic. Ninh sieqv mbuo i dauh heuc nyie daaih aqv. Haiz naaic yungh mbuoqc yiem jienv mbu'ndongx qangx. Ninh dorc daaih gorngv naaiv naaic langv daaih hnangv lorqc. Ndamc jiex ninh nziex bung, ninh nziex yaac aengx ndamc mingh bun ninh dorc, ninh dorc gu'meix langv daaih hnangv lorqc. Hnangv nor qaqv ndamc, meih ndamc bie, yie ndamc bun meih. Hnangv naaic gorngv, ninh maa ziouc gorngv, Langv camv deix, mangc gaax meih gorx naaic biomv gau douz, jiu nduih betv faaux m'nqorngv-baengh naaic. Jiu nduih njiec daaih aqv, douz aengv zuqc wuov buatc wuov. Hnangv nor, zeix gau biomv douz njopc daaih taux mangc aqv, jiu nduih wuov yungh jiu nduih guaax jienv ninh nqox nqorngv. Wuov yungh mbuoqc mingh an jienv deix i dauh sieqv mbu'ndongx qangx, ninh mbuo laaic wuov dauh, wuov dauh laaic wuov dauh yungz gu'nguaaz, wuov dauh laaic wuov dauh yungz gu'nguaaz. Naaiv gu'meix langv daaih, wuov dauh gorngv naaiv naaic langv daaih hnangv nor gorngv. Ov, kouv nyei oc. Dongh norm ziangh hoc naaic janx-zaqc nimc ga'naaiv lo haaix naaic, laangh maanh baeqc fingx jomc taux ndoqv. Jauv haaix ndau yaac waaic, mienh maanh biaux mingh ndau mienh nyei laangh huaang mangc haaix ndau miev daaih siex bieqc yaac mv maaih norm mienh nyei zaux-mienv. Juv daaih hnoi-hnoi nyei lungv mv buatc beiv-ziouv, beiv-ziouv biaux nzengc liuz daaih yiem wuov lungv. Maaih dauh baav dungz, maaih norm baav jai juv mingh ngaatc naaic, maaih deix daic zueiz ninh mbuo mingh nyanc, daaih zungv benx hieh juv ngongh hlan, daaih benx hieh ngongh zing gau. Dungz gorqv daaih benx hieh dungz, jai gorqv benx norqc jai zing daic. Zoux gau naaiv nqa'haav naaiv mienh camv yiem dingc deix naaiv ceix daaih zoux liangx zoux ndeic, daaih lorz nyanc lorz hopv daaih ceix daaih manc-manc longx jienv daaih mv douc naaiv yiem duqv jiex aqv. Mangc mingh saau mangc nyiec norm dieh norm deic-bung, Hnangv mingh Taiv deic mborqv, mingh Việt Nam deic-bung mborqv, mingh Janx-Kaeqv deic-bung, mingh Campuchia deic-bung lo haaix, mingh mangc Malaysia deic-bung, Indonesia mborqv. M'buoqv naaiv mangc gorqv zaangc leih mv go aqv, se daaih yiem duqv jiex nyei liuz mv baac dinh norm 国家 gauh พัฒนา siepv, dinh norm 国家 gauh kuh yiem deix. Maaih Janx-Laauv deic-bung mv baac ih zanc gorqv weih kuh yiem nyei se mv maaih jaax, mv maaih Janx daaih nzaeng deic-bung mborqv jaax. Ih zanc mv douc yietv kuh yiem deix naaiv yaac aengx cuotv mv deix ndie-biouv daaih. Gorqv-mienh nyanc gau ndie-biouv daaih waaic nzengc. 100 dauh mv cuotv 10 dauh, 1000 dauh mv cuotv 100 dauh, gorngv haih yiem haih nyanc aqv. Zinh nyaanh yaac maaih, mbienc cie yaac maaih, buangv jauv yaac zoux longx, hungh jaa zoux longx cie, haaix dauh yaac haih lorz duqv nyaanh. Maaiz duqv domh cie, cie-dorn maaih nyaanh wuov deix yaac maaiz cie-jaaix geh, cie nzueic cie longx. Mv maaih nyaanh deix daaih geh cie waaic, mv baac daaih geh duqv mingh nyei. Ninh mbuo zorc daaih buangv nzengc lorqc jauv ih zanc naaiv. Weic njien-youh nyei se ganh zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv naaiv mv haih hnangv deix norm deic-bung aqv. Daaih yiem zuqc deic-bung ga'naanh daaih. Se hnangv nor gorngv deix mv diuh gouv aqv, gorngv dien hnangv naaiv bun doic muangx oc. Yie njiec fetv daaih bun doic muangx. Muangx gaax benx muangx nyei fai mv benx muangx yaac mv duqv hemx oc.